tredde Simon Okkinga. Noch Simon Okkinga. Dan krijgen we Albert Houtstra. Mooi, die is hier. Zien we Venema en dat wit Vingelo, dat doen we in de garage. Wat? Oh, bingo verhaal. Dan dus Maaike. Kom Frank! Frank de Kiesveld Trooi, hè? Jeannette, ik teken, ik geef voor jou. Voor de komende nacht. Je kunt de prijzen bij mij horen. Gefeliciteerd. Dank u wel. De tweede prijs. Ik gefeliciteerd, Guus. En de derde prijs bij Anneke. Ik lokweesje. Dankjewel.